Manipur State Council have a government in exile same lay India the Manipur Maning Tamaleba kama oire haina council na sige chief minister but the external affairs na London the law of rain Salai Holdings Private Limited ke founder chairman Narengam Samarjit the Yambem Biren ki mathakta Imphal West Police na FIR na laukat le haina chief minister N Biren na fungok rain London pangthok ki papawgi mifam amada yamben biren amadin narengam samarjit na India ki Manipur ning tamle hana lauthok ki wapam adu karigumba hiram amata da mari leina be haina laise masana job sengdorakli Narengam samarjit na India ki Manipur ning tamle hana lauthok ki bado Salai Holdings Private Limited ka makal amata ki mari leina be haina company si ki maiting ki sengdorakli Indonaga peace talk aroiba waroi sil hayang puraklaba yai haida pana di kai cherekta Prime Minister mari Home Minister unana na appointment yaudana Chief Minister na luching ba all political party ki team ngasi nungtil Delhi gi dapat Imphal tharok rei Indonaga peace talk waroi sin purak tringai da kuki sing waroi sin hana puru kuki gi lam son ba yaroi haida ngasi churachan puda mioi lishing hen mana achobu kongchat chat krei Amasung ningol pibani kitong sinaba maribuon sila Manipur gi kwai di chawbo kumhay ningol chakaw ba ngasi mahusay gi chanabi madi haraw tayo magaloy na pangpok na krey Mayam kurum jari adom yang bribs impact news ne hauzi pungja si pawbung maroy ba pausing miyam da pijari Manipur si India ki Tokhaire London da Manipur State Council have a government in exile same lehana India ki mayok talai beluching ba anina lauthok rei Impact News ne phamu pawda Manipur State Council asigi Chief Minister ni haiba Yambem Biren amasung Council asigi External Affairs ki fampu ne haiba Salai Holdings Group ki founder director su oiramba Narengam Samarjit na ngarang London da pangthok pawgi mifam amada government in exile same lehana lauthok ki banei Makoi anina government sem lehana lauthok ba matamda makoi ani maidingu laisem sana jawbi mehut sing ne hana su lauthok hari pawsin makatana misak ani esina dezuri lamdam masigi masagi hakki matung ina semja balainga ase London dagi chalai ba haure exile government ase United Kingdom gi Maharani Elizabeth II da sakhang biner na ba apil tawgani loinana United Nations na sakhang na ba su takshil lagani hari India ki Manipur maning tamanduna anoba lenga kama same le haina lauthok ki Salai Holdings Private Limited ki founder chairman Narengam Samarjit amadi Yambem Viren gi mathakta Imphal West Police na FIR ma laukat le haina Chief Minister N Viren phongdorokli hirama sigi matang nga Chief Minister gi Wanglo da pangthok ki pawmi singa unaba mada Chief Minister na makata na hai ngarang social media da thadorok video amada Salai Holdings Private Limited ki founder chairman Narengam Samarjit na London pangthok ko pawmi singa unaba mada Manipur si India da maning tamle Yambem Biren ko bumiyoy amabu maning tamba Manipur gi Chief Minister oire loinana Samarjit Masana Minister of External Affairs and Defense oire hana lauthok ki base lenga ka sina lumna lawe maramasina makoi ani gi mathakta Imphal West Police na FIR ma laukat le case ase ahan mo oina Manipur Police ki Special Crime Branch na chayola magi manungda thigat lagani thigat pa adu gi matung inna senaba miyoy khudimak logi oi bachairak pigani loinana crime ase Makoi anina India ki wang mud lerga chatharak pathabak oibana case ase makhatana NIA da thigat hanaba Taurang su lengang na paikhatle tangai fadrabadi India da leriba British ambassador ga pau fauna ni hana thamlakhi Case koi huzik khudaki oina akoi crime branch da special crime branch state ki da sinare aduga huziki emergency ga mari leina ba mana tawramba activities kari no haibadu mai koi within weeks the special crime branch na madu identified find out torkanda any involvement leiramba mari leinaramba maga aduma posting to ain gi matungina sarkar na kari toksige ba period tuma finding torkanda pe lok torkani marak sida ikoi gi hairiba case si mapandagi operator puna mari leina mari oibanina ikoi
crime branch ki investigation details mayam se loiro matungda akhoi NIA da handover tongna ba home department gi oiba proposal koi leire मनिंग तम लेरमदगी हौकिब कुमजाल सिंग अमा चौपन निफु मापन गे सेप्टेम्बर कुनमा थोइदा इंडिया द तिन खरब मणिपुर अमुक हना इंडिया दगी बनिंग तम ले हाइना सलाई होल्डिंग्स की चेयरमैन ओरम नारंगम समर्जित ना लंदन द पांगथोकिब पावगी मिफम अमदा लौथोकिब अदो हिरम अमतद तानरम लैते हाइना मणिपुर के टिटुलर किंग लैसेम सना जावबना सेंगदोरकली सोशल मीडिया दा वायरल ओइकिब वीडियो क्लिप अमद लैसेम सना जावबना फोंदोकिबदा मणिपुर निंग तम ले हाइना लौथोकिब पाव असे ताबद अंगक फावी हिरम असिदा तानरम अमत लैते निंग तंबा लाउथोखिब मियोय सिंग अदुना मणिपुर से ब्रिटिश की मखाद लेरंबा ओइबना ब्रिटिश का लेनरंबा मरी खंगदोकनबा अरुब चे चांग अमदि फोटो न चिंग सिंग थिदोकलुगे अयाब पिबिओ हाइदुना फोंदोकलंबदी लैखि लोइनना मखोइना चटखिबा खोंगचत अदुमक अतमना लंदन द चटखिबा नते अतोप अतोपा लैबाक सिंग द चटपा खोंगचता लंदन योरकदबनी हाइना खंगहलमखि हाइना वायरल ओइखिबा वीडियो अदुदा माक न मखा ताना फोंदोखि viral loiba aiga mari leinaba paw amaka khojik laibase masi tasengna ai ba ke degi timase aingona pura angakpa aduga aina sukan khangdaba aduguma paw ama aingona ti wale masida sengdok chening basi hariba akoi chatkriba misingse makoina aingonda hairamaga chatkibadi sumnagi koi ariba british ka akoi manipur gi marakta taunagi ba ariba che sang inagi ba khonagi ba ariba document sing mado moi thidoge mado akoi gi tunggi akoi gi machak document oigani leiba ki सुकानबा अदगी अरुरुब डॉक्यूमेंट मैमसु मीना लई खोली हारगा खोई कानबो ओइनबा ना एगोंद वाई साबलाई लैसेम सना जावुन मखा तारदुना लमदमसगी पुवारी ओइब मचाक सिंग लौहोनबा लैहौनबा थिदोकलुगे हाइबा दु निंगथौगे अयाबा चंगबदगी तंगाई फदना आइब चेरोल अमदि पीखिब लै मसिनतन अतोप वाफमम ताहाइनखिब लैते थौवंग असिदि इंडिया गी मायोक्ता लैगदब थबक अमने थौवंग असिमक तौगे खल्लबदि मांगजौनना साफगदब मफम चलंबा याय अदुबु थौदोक असिमक खल्लुबदा यामना लाइबक थिब थौदोकनि हाइना लैसेम सना जावुना सेंगदोखि चलमदाइसिदा अमु लागा मोइन हाइबसी अखोई चटप तारे अदु चटप सिदा ngसाइगी हारिबा डॉक्यूमेंट सिंग अदगी फोटो सिंग करी सिंग सी अखोना पीयू खोलु नत्र अदु तौ हाइ मतमदा sai aruba pot oiramagadi natra aruba pot ne na lawga moina e madu noi karano kari no heta pi ba yamna noi karana kamai to no haibna sikbo mayam lagadi madu koi nugai te na koi se ining thona tharak pani koi manipur ning thona tharak pani manipur ning thogi magi mini मानस भाई तो चे सांग पा मदगी लापनी खोपने अदुबाय हाइबे यानबा मोबु सक्ताक पा हाइगद्रा खोगी कनो खक्ति चे म खक्ति अइना मोय ममिंग जे तोरगा इ बले तो गसी बोइना अदु ना तौदना लाउथोरब खुतोरबसे मसी मदि पूरा इगोंद करि हाइनी अइना सुकन खदबा अदु अइगोंद सु तानरमदबा अदि स्माइ तौतारे सी तौतारे ना सु हाइरमदबा पूरा मंग समाना वोन थोय सलाई होल्डिंग्स प्राइवेट लिमिटेड के फाउंडर चेयरमैन नारेंगम समरजित ना इंडिया दगी मणिपुर मनिंग तम लहन लाउथोकी बदो सलाई होल्डिंग्स प्राइवेट लिमिटेड के मखल अमतद मरी लेने दे हाइना कंपनी के वाइस चेयरमैन इलांगवम ब्रोजेंद्रो ना फोंदोरकली हिरम असगी मतंग ngasi तेराद लेब सलाई होल्डिंग्स प्राइवेट लिमिटेड के ऑफिस त पांगथोकी ब पाउमी सिंग उनब मदा ब्रोजेंद्रो ना मखा ताना हाई ngarang लंदन पांगथोक पाउगी मिफम मद कंपनी के फाउंडर चेयरमैन नारेंगम समरजित ना इंडिया दगी मणिपुर मनिंग तम लहन लाउथोक रहना सोशल मीडिया दा वायरल ओरखि बस कंपनी के लेहौरी स्टाफ सिंह यामना हक्सिन लवे समरजिना लंदन लाउथोकी वाफम असिसु कंपनी से मांगजौना खंगलंब लैते लोइना महाके खोंगचद असिसु कंपनी असिगा हिरम अमतद मरी लेनदे मरम असिन कंपनी असिगा हौजिक लैहौरिबा वाइस चेयरमैन बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स सिंह यामना मुन्न खनरब मतुंगदा नारेंगम समरजित असि कॉन्स्टिट्यूशन की मायोक्ता वांगांग बगिदमक मतम पुंबगी ओइना कंपनी असिदगी तांथोकनब फिरेफ लौरे फोंदोरकी नाकल मरमदा मणिपुर की मियाम मरुओइना सलाई होल्डिंग्स प्राइवेट लिमिटेड ता इन्वेस्ट तौबिरिबा इन्वेस्टर्स सिंगना सेल मांगलगनि हाइबगी मिपाइब लैबिगनो सलाई की तोंगन तोंगन मसा सिंग मखा ताबा थबक सिंग लेप्तना मियाम गिदमक सथकिगनि हाइना ब्रोजेंद्रो ना मखा तारखी ngasi media amadi social media gi khutangda tholakpa statement amaga mari leinana wafam khara phongdokjari madudi statement aduga Salai Holdings Private Limited amasung masiki subsidiary unit singa karigumba hiram amatada mari leinade
statement asina maram oiduna salai gi founder director Mr. Naringmam Samarjit Singh asi salai gi policy program ga karigumba hiram amata da mari laine de loinana board of directors sitting and non sitting board of directors na apun ba warep lawjaduna hairiba miyo asi salai gi director list ki lawthok sabagi warep registrar of company Silong mari lainaba department amadi mari lainaba khuding makta khanghanba amasung athu matamda restructure tawba haina yanane Amarom the so Indian Constitution ki mayok tuwang ngang bagidamak Northeast India Development Party NEIDP ki Central Working Committee CWC ki President Oidam Naringmam Samarjit pu party esidagi matam chupa ki oina tan thokle haina party esigi nauna president oina khan khraba S Kunja Kesho na fongdorakli wafam ase terada leiba nauna president oina khan khraba S Kunja Kesho kiebagi yumda pangthokiba paumi singa unaba mada fongdokibanei Mark Namakata High Kibda, Narang London the Pangto Paugi Mipum with the Salai Holdings Private Limited ki founder chairman Oibata Natana NEIDP CWC President Naringmam Samarjit na India ki Manipur Maning Tamlehan Lauto Kibase party Yashinistu Hakshan and Lawe Indian Constitution ki Makada election Tenagani and Lady Party Amagiluching Bamana party ki Mua Yamata Tanaramdana Constitution ki mayok to wangang lagpasi ang agpufawi marmasina en Samarjit ase matam chupagi oina party yasidi tanthok na ba party general body mi famamana warip laure loina S Kunja Keshor mak masabu makhatana anoba order mathok tru fawba president oina khalle fongdoraki mana phongduk libase masi not the opinion of Northeast India Development Party Central Working Committee. It is the opinion of Sri N. Samarjit Singh. It is nothing to do with Northeast India Development Party. Sume ma present oibirami hujiki mikup sidagidi ma present to ogadawani. Maramasina present oibiraman mangang bado koi magi percent opinion oibina koi tingbangam gide. Maramasina mana phongduk liba khunimak Northeast India Development Party CWC amasung state ka koi karimari lena nate. Dolgi bylaw party constitution jawriba Shakti Sinazaraga Koi Janan Body meeting Fame, Masigi Matungina City and Samarjit Singh, past president of Northeast India Development Party. He is expelled forever from Northeast India Development Party. Indonaga peace to Kerobi Warusin Kuyek Pinarab Yai Haina Panari Charakasida, Prime Minister of the Home Minister Unanaba appointment Yaudana, Chief Minister Luching by all political party, Tim Mangasi, Nungtil, Delhi Gadamak, Infaltado Cray, Chief Minister N. Biren, Deputy Chief Minister Y. Joy Kumar, Minister Karam Sam Yauna, Manipuri Tongan by MLA Singamade, Tongan political party, single Luching by Yauna, Chatkiba Kongchado, Ngasi Nungtil Pung Animakaida, Indigo give flight amada Chatkibane. Ngasigi Kongchada do Saruya Kev Save Shana Manipur Unit ki President M. Tombiga, Paumi Singa Unabum the Mahak Nahai, Indonaga Peace Toki Warosh Lako Manipur Saktam Kai Yaroi Haina, Center Giluching Sing Unaduna Takshan Rabachat Kadurbe Kongchada Yam Namaru, Kongchada Mane, Kongchada Shina, Manipur Saktam Ngak with Achowa, Kanabama Pibangam Lagane, Makatana, Paumi Sing Hangbuangi, Paukum Piraduna. Housing Fabuina is Suasiga Marilena, India Prime Minister, the Home Minister Unanaba. Hotnabasu Unanaba appointment Fangba Laitri Adubo, Makoy Makai Hek Gari, Makai Kana Honaduna Unanaba Honagane, Loinana, Hayang Kuyek Pinagan Han Panari agreement as su Matamkara Yatokuna, Lamdamastic stakeholders sing Tanan Naba Hajagani, Fongdolaki. Makatana Kongchada do Saruyakiba, Deputy Chief Minister Y. Joy Kumada, Hayang Soydana Kuyek Pinaraba Yai Haina Panarabasu, Ngasi Fauba, appointment Fangdan Chaliba Kongchada Shina, Kadai Fauba Kanagade, Haina Paumi Sing the Hangba, Wahangamada, Magna Hai, Kongchada Shina, Lamdamash the Kanaba solution, Soydana Purpuk Namgani, Fongdoklamki. Manipur ki leriba tongan political party mayam ngasi sachari basigi magi degi matam kitang extend to biraga Manipur ki CSO sing Manipur ki political party sing loina na hangning ba haining ba mayam du ki tanja du pibi na ba masi maha madu demand to jure ngasi de akhoi unaba nangro just thunga kan tawrani hayeng si akhoi any appointment phangopuna ma akhoi unagani akhoi ki target prime minister aduga home minister aduga akhoi RN Rabi se appointment hojik phangdri akhoi the green signal phangya home minister na hojik leiba stakeholders sing tanarangmani haibo wafam do aduga mari leinana CSO singisu aduga political party mayam gisu nataba public mayam bhogda akhoi madugi apunba akhoi apama ma hayung na bitanja do A nation IMM sung India government and in the Sana peace Toki Waroisina, Manipur the Hiramamata Dakai Pibi Yaro, Haiduna, Ziribamda, Tongan Furukiana Saruya, Wakan from Chatakray,
wakan mifam adu coordinating committee jiribam on Manipur integrity mieng makhada jiribam district ki manung chana laiba Boro Bekra subdivision gi Goa Khal chathakibane wakan mifam adu da Boro Bekra gram panchayat ki pradhan Paritos Das na Manipur asi community kaya suna khundab state mane masida India government na kangluf naibu thausil tawbiganu phongdoki mifam adu nation IM gi waroisina Manipur gi integrity thugai bi yaro yamade long live Manipur haiba play card kaya sijinaduna kholau kaya su lauki Indonaga peace talki waroisin lakpada Manipur ki territorial integrity kaibi yaroi haiduna ngasisu public alert rally ma hatada laiba Manipur Muslim Welfare Organization MMWO gi office tagi konung mamang fabu chatkrai ngasigi rally adu MMWO gi women's wing na silaga chathakibane rally adu da India na Manipur mache tan thugai na ba honagano Indonaga peace talki waroisin purakpada Manipur gi apun magi saktam kaihan ba yaroi haina kholau kya laudu chatki rally adu sarugya ke ba MMWO women's wing gi convener MK Sofil na fongdora ke bada Indonaga peace talki waroshin lakko da Manipur gi ngam ko solk patar ga de zon tara nipan ge henna sathi ba khongjang kya am sanction gani haina fongdora ki tungda rally adu Imphal East police na konung mamang da thatuna thamki amasung MMWO women's wing ki miyoi marina sab team amana chief minister da memorandum am pishin ki NSNIM amadi government central government na hayingi waroisina se pistoki waroisina se akhosi am haraujai adubu Manipur gi integrity solok pataragadi akhoi ngasi changsali ba khongjang asidagi hena akan ma khongjang salakani june tin da thoki ba thodok to adudagi hena tholoi heningai leite akhoi lamdam sida pokone lamdam sida chaubane aduna ngasi changsali ba khongthang asida akhoi gi thawai ji potha oikhrabasu akhoi lepa leitena changsangani aduga ngasi gi Palipa government amadi ai lo lei haiba akhoi kauthorakani India government amasung nation IM ani gi marakta sahi kuni thoi chomna chatharaki ba peace talki waroisin ama hayeng manungda purakna na ba honariba sida Manipur da kangluf nai ba thawong lakpa gi mahuta ing tapa purakna na ba ngasi New Delhi da mairo sing na protest taukrei hariba protest asi Manipur Students Association Delhi masat thobu oiduna coordinating committee on Manipur integrity kokomi gi miang makha da chathaki bani hari protest asi da sarugya ki sing na Manipur da ing tapa pame macheta na thugai ba pamde long live Manipur kangluf nai ga da waroisin pamde haibana chingba warol kaya iba placard sing sijanaki Zaliarong Baudi Assam Manipur Nagaland Zaliarong Youth Front amasung Zaliarong Students Union na Indonaga peace talki waroshin purakna na ba India government amasung working committee on NNPZ na sangchiliba khongthang asida Nagamiam gi kholaubu ikai khumna biu haibu wafam thamlakli India lenga ki kanglup naiba thawongbu yaning da phongdok tunanga si Technopol district ki manung chana laiba More town manung da wakat khongcha da machat khrei wakat khongcha da ku INP Manipur gi miyang makhada Hill Tribal Council More na sinduna do basi gi office gi More town sin muthung na chatki khongcha da India lengak na naga isu gi waroisin pira ga ni harabade kuki singi isu gi waroisin su pi ga da bane naga isu gi waroisin na Kuki sing na taba lam sing sok pa yaro ya madi kuki sing right fangal hai kholau kya am lauke rally chatlaba mutung Prime Minister Narendra Modi da iba memorandum mama More gi additional deputy commissioner the patient ki rally adu kuki students organization More kuki women union amadi human rights More Youth Club nasu support tauki nakalamramda Technopol District Headquarter da su Kuki Chief Association Technopol amadi tongan ba CSO sing na sinduna wakat khongcha da chatki loinana Technopol gi DC da memorandum ama supishin ki Churachandpur district su Indonaga peace talki waroshin purak tringai da kuki sing waroshin hana purau peace talk asina kuki singilam son ma yaroi haiduna miam gi wakat khongcha chat khrei miam gi wakat khongcha da kuki inpi Churachandpur na sinduna district gi headquarter laiba
Peace Ground की DC office tamne chatki district की मियो लिसिंग अहुम हेनबन सरुग्या की बखोंचत ददा Peace Talk असगी मायोक त इब प्ले कार्ड क्या सजिना बतना तना खोलाव क्या सु लाउखी तुंगदा खोंचत अदु लोरब मतुंग मेमोरेंडम अमा प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी दा यौहन किन नबा DC द पिशन की Center na naga isu ki warusin pi ke harabdi cookie singi isu su warusin pi ke dabna cookie in pi Manipuram sung cookie students organization anina demand torakli babu prada leba cookie in the pangthok pawgi mifam the cookie in pi Manipur ki president oriba khaimang songloina naga isu ki warusin the cookie sing tab lam sing sok yaroi kanglu furup kayana pullaga khundam ne riba status sida naga khaki wa in laga center naga isu ki warusin pi yaroi naga furup khaki solution bu tha sigi kontra ma thoi de pi na center na sathari ba thawung ase achum khongthang natte phongdoraki khaimang na makha taraduna karigumba center na ngammi haiba matagum namdun warusin pi de state sida lairiba tampa ki CEO so singatana duna changsin ma yaba khongjang sing changchin gani Manipur sin ma thongna hayeng changchin ga dorba khongchang asidasu guki na taba mafam sing da pak sana sangshin gani saruk ya gani hana phongdoraki Naga solution haina government of India na lepasi hoijaning de humanitarian ground sigumba political solution amat naga solution butoge harabadi cookie solution su puthok patabne chingda panmena ba cookie gi lam touch to ba yaroi cookie gi interest su sopa yaroi habisi cookie pi Manipur na phongdok ninge thoidok hendok na ngasi se cookie taba maphom loi na Manipur including Delhi da protest rally chale hajing maksu shigi framework agreement gi against the ichininaw tamda leba CSO singa pulle haraga informanung nasu mafam khoding da akoi cookie ichinnaw sing nasu dharna oisnu kari oisnu protest rally du dum pangthok kane Paugi mifam da sarugya kiba KSO General Headquarter ki President oriba Pautin thangna naga isu gi warosin purakpu matam da center na stakeholders sing tanaduna khanarba matung da warosin pi ne haduna hai khibane ngasidi center na chathargli bu thawong ase stakeholders sing bu thawoide na thaiduna thamle habdu takle phongdoki center gi chathari bu thawong ase achum khongthang nate karigumada center na naga isu gi warosin pi ge harabadi tungda ing tapna laiba Manipur ma oina da mong da warusin piu haina pautin thangna phongdorakli We should all know that rewarding NS in IM through this framework agreement would be a total mockery of justice. So if the government really wants to bring the real solution and if it wants lasting peace in the region, it has to create political solutions for the cookies as well. Otherwise, there will always be political turmoil, chaos, and confusion in the region. Masagi yanglen saru sokiban mar moraga famung gi hot kangkhat pangamdraba Senjam Monorama Laimana Lenga Kamadi Marilena Authority ki mateng ngai duna lairi hiramasada vakta torang mamamadi pi bobo ani dagi akan report ma Kumja lising ani tara marigi October gi kulhumdoi da thokkiba laibak thiba thokdo amagi matung Senjam Monorama Laima chahi yankhai mari khwang gi saru sokkibadagi chahi manga hena ahal oirbi mama Senjam Chanari Laimagi miyeng makhada khudong chadaba kayama mayokna duna phabungdagi hagot kangkhat pangamdana punsi leli uripo kendri manung chana iroisemba mamang lekai da leiba chahi marfu surabi apokpina nakonduna hingli haibagi khaktagi mawong da leiri phabungdagi hagot kangkhat pangamdana matam kuina leirakpa asi ware papanda thoktuna chaningle seisakpi apokpi ki matung induna isei sakpa yawningi haina mamittagi mapi leptaba makhai taduna tingthaduna lehori gari piragadi chapangamni inlaga chapangamni aina noigi lapa harawi aduga ai deshodor ilba ai mina inlaga ai chapangamni chaninge ai yangninge mi lapa kuirene nuaite ai imana isai sabsabada ai atantanga yongninge
Senjam Monorama Leima, Naurem Thong Laisam Leirak Leba, Laisam Sanaga, Yuman Minaduna, Anova Punchi Magi, Lambita Junction Bahoraki, Adubu, Kumja Lisingani Tara Marida, Low Yabel Matung, Pau Puba, Porsanami, Matakta Tongun Halakpada, Tarak Padagi, Huangi Saru Shokpadagi, Senjam Monorama Punchida, Achobo Chaiting Malaki, Todu Odugi Matunda, Lupa Mayungi Late Lion Maram Oraga, Makatana Laying Bangam Davidi, Apopi, Senjam Sanari Lamagi Manakta Latula Lairki, Ahal Oshilakaba Apopi, Senjam Sanari Lamasu, Pabung the Taduna Lady Machanupi, Tadokuna, Late Larity Bachapangam the lady, Awavan Maram Oraga Tengtaribi, Machanupi Mamitki Mapi, they talk Bamadi, Machanupi Kamjin Manatna, Senjam Sanari Atopo Pilotry. Adoma masa mathak khai di kaim tawdi si mokhang dagi si khong si pau se asi batawna kaim ta khangde ba ma adoma khong makul ham basu hidak na hamalle ado hujipudi mana hamningi khoningi budi haire ma hani khangde ai hani khangde awaba mathak ta awaba oi Pabungda Taduna Lady Machanupi Madi Maki Pibum Asida, Karadam Urabasu Mating, Oinava Hijaki Haina, local MLA Su Oidiba, Deputy Chief Minister the Kara Kanki, Adubu, Wari Oigatra hiding a sip of Hydri, Lengaki Ming Makada Mangon the Piba, Hagi Chain Karaduna, Machano Pima di Mahaki Mabuk Tanaba Honari, Mama Masagi Karadam or Vasumating Oinava Hyduna, Mahaki, all age pension gis senfong gidama highway yaba mafam da hijakri adubu ngasi phawa thabak ta ontop ngamdri senjam sanaring hai mahak hal osilagle mahaki mimana dribi machanupi mating oinanaba lengang amadi mari lenama authority na thabak thoram kharadang oirabasu paikhat piu lengang kana lejadraba tol taraba singi paikhalliba scheme project sing kudong chaba mama machada kharadang oirabasu phangan biu haina Senjam Chanarina, Engaki Pugin Chingsilagi. I get over the Imadumakti Mojadi in a Sauru Boyati. I know Kaino Shiana than a Satriba. Chatsira de Kale. I conducted Salakeka, Kaluram, woman like Salode. Naduna Tamahum la Kabashida, a humla Ishasa Lagasoi sang Dogana Tagatli, or lesbian Singisa, a comb by Dusu Sally. A day the Moya Mamma having Bahapaga Aidi, Yaurak Treba. The Shaggy Dhaka later Mina, Maggie Tawdre, Aigi Tawjayaba, High with the Wakarna Suto Bidre, Moina Suto Birak, the Sidishum Tagapa Ina, Mayam, the Hyzening Badi, Mars in a Sidri Powder, Maggie Sidri Powing never get Lambisi. Camera person Pibo Vogoloina, Paudam Zariba, Bakta Torambam, Impact News, Info. Pasoi Police Station in Manung Chanalaiba, KVS Bricks Farm da Tabak Subia was sent me, but the Giam of Kuchukulai, Fagat Pangam Cray, Kuchukulai Konan, Far me other day, Langtabal Kunja, I know Mokondagi, Hisam Rome say Contramatoi Apok Bites Kongmaine. Impact News Nap Fangba, Pauda Police Tagi. Police ki report am gi matung ina ngarang no midang pung mapan makhairom taw matam da pasoi police am sung kuntaruk sabasam rifles ki apun makang bu mana akak na pau fang badagi bricks farm asida thibo hum gi thabak cha thabada miyo asida gi Chinese hand grenade tar manga 9mm pistol ohum .32 gi pistol lama kapa yari banoi maru nifu humdoi IED circuit ama amasung IED rumor sing fagat pangam ki bani hari Manipur chahi amagi Sufam Thokpa Nongi Sang Wat na Chubadagi Low Sing Potok Sing Ningtina Putok Namler Dra Hainamiam Miam Nami Pai Pung a Cherta Non Kara Hek Subaga Tampak Libitorial Singi Imai Kangan Hengalactuna Kudong Chadaba Ising Shao Tokpa Yabagi Fibam that Lairiba si Karada Wadabusu Sapan Nava Lengang Tauranka Lokot Pagimata Tari Miam Nasu Malim Go in Hongliba climate change Sasina Madam Oiraga Oirapayaba Kudung Tiba Singagi Jackson Tauranka Paikatpa Matautari Hiramasigmatang the Impact News reporter Catherine Prem Chandagi Akanaba Paudamama. Malemgi oina aying asagi chang chawna hongbol lakpa sida nongju nungsagi chang naiktaba nong chudaba matamda chudaba na chingma kaya asi Manipur dasu yauba horagli mahusana pibiramlaba akoibagi pibambu aikoi miyoibana thugaidubadagi ngasidi mahusana pirakpa choitheng amuk miyoibana thenari
Manipur chahi asigi oina nongju thagi matamda nong likna chubudagi miyamna pothok puthokpa ngamloidra haina wanakhi adubu pung khara khak nong chubada Manipur da leiriba turel sing khanghodana imai khangwang wangkhalaktuna ichau thokpu yabagi pibamda leiri Haukiba numit kharani mamangda pung khara khak nong leptana chubada Imphal mayolda cheliba turel ayamba imai khangwang wangkhalaktuna yum kya ising thumjinba phau yauki lonana pung kharaga makhatana nong chubada ichau thokpu yabagi akiba kya leinaki Hakumju amra kai gre haujik chu muka kai ningai tawduna muka tawribni ngarang nane nongchu gibdi ko adu ngasi isingje hapet phajana kareba turi ma panda lay bazing je kitang yang jalan ningi sing jaw bo siam chahi kuding ge dum thum dan lay re koi je yang ware aduga uwa yan that piba ama ma taw bo china su anamba tholak pani na ai wa khanda khanjai masigi oiba ya ba maram masi turel gi horkham singda uwa paktaknana yanthatpadagi oiri uwa sing yanthatpadagi nonggi ising chupsinlaktabana nonggi ising turelda khongjal yang chetharakpa lonana turelgi khongnung thengalakpana chingba kaya asina achaw maram oiri jing maru koksilapa aduga lonana yam hen important oirba koi maru ba turen jingje koi manipuri cheliba imphal turen irin turen nambur turen si cheliba si horok pham oirba koi catchment area singse masi solo putdegi ko masina impact si khara hena leibra hena khalle mandi koi uwa masi mayam ama thajima matamna chingsina maru koktana yamda greenery asengba forest ki phibam dileba matamda nong targa su moina masina chup marasing chupsimba kochima mama tawba tawraga koigi chendra komudar chendra bagi parte thingngodawne adna hojiti maru kolabani na mathakdagi koigi nong kakda taw matamda masaki loina koigi lepak mathaktamba koi yam important oiba soil sing je yauna chendra ga siltation thoe adna turengi ko tore khunung sing thengalakpa aduga loina na masaki thengalami nang sai nongji kakda taw matamda full drain daw ngamna pathola ga madar isau thopa Climate change na maram oiraga malemda ahong makia lakpa mioiba khunaida chetheng kya piritpa asida holokliba naharo singna akoibagi phibam kannaba environment ngak senduna thamnaba uchara kya thana ba khumjang amadi thorang kya pakhatpadi leptri adubu uwa yamna hauba mafamsing maru oina chingi manung hunjinba mafamsingda kundariba miyoisingda climate change ki matangda ningthina khanganduna uwa amadi akoibagi saktam ngangna thamnaba awareness kya piba mathau tari lonana uwa yanbagi mahutta makhoigi oiba atopa sinfamsing pibinaba honabagi mathausu tari nong manini khat nong taba asida asuki yamna Imphal Valley da leriba turel sing asi imai chona chelakpa masina takni bidi khoigi turen gi horkham oiri mafam singda uwa yathatpagi amadi ising jupsinba ngamdabagi mami chawdari matang asida khoigi climate change lakpa nong chingi phibam asi matam naiktaba asida khoi miyamna turel singi horkham singda u thaduna amadi catchment area sing asi semgatlaga hariba sugumlaba flash flood thokpa yariba ichawdinga thoknaba khoi punna hotnabagi tangai phatabidi leiri camera person Binod Colonial Palomjari ba ikitami Premchan Back News Imphal Manipur ki khwaidik chawba kumhayam oiriba ningol chakhoba ngasi lamdam sid harau tayamna pangthokna khrei ningol piba ani gi nungsinaba pungmen pawmen gi kumhaya sigi sarukama oina yumnak sagai on khrab singna ayuk angan madagi hoduna araiba fizet laitengduna nungsir mapam lamdam lakna ki mabungokwa masung mama pa singnasu makhal kya gi mathel ko singlang duna mapam lamdam thadokrabi mache machal singaloina punna chamin thamina ki Madugi tungda ngamjaba khudol kaya taminaduna mabu mapwa masung mache masaloiba singi marakta nungsi pumen pawmenabana ningol chako bugi maruiba sakam oiki nakal maromda ngasi pangthok nakiba ningol chako bugi kumai asigi yamna singthaningai oiba amana mafam kharada ningol oibi singna malemgi oina ai ngasa amadi nungjudung sagi khal kaitharakliba asidagi kannana pandamda lamdam asida u chara pambi kaya thanaki
Ningol Chako Bukumai Mari Lenana, Bishnupur District Family Welfare Officer, Oiramba, like Hidraba Dr. Sam Kumar Pukrambamgi, Imung Manungi, Maika Idegi, Thamna Pukvidaleba, Glory Children Home Amadi, Adoption Center, Homda, Polam Kaya Tengbang Kray. Imung Manungi Mio Singaduna, Center Ani Eduda, Singbek Ani, Sel Amadi, Trackshut Yankai Mari, Home Madubu Chalariba, New Life Foundation, Secretary L. Pisakta Kusinaki. All Kaksing Students Union na sungasi Kaksing Sumak Laikai da Pangthok na kiba Ningol Chako bugi kumai saruyari singmi tami aikoi amatani aikoi puna amata waina hingmin nagadabani habi hiramda Pangthok kiba Ningol Chako bugi kumai yaduda Kaksing Chandel amasung Tengnokhol District ki lakpa chingmi tami ki Ningol Chamri romda Mahiroi lubasi ki maikai digi achamba khudol pot sing tamduna yaifo mangol niki loinana Ningol oibi singna purakpa chana thangnar polam sing aduna Haikak Pokpida Laiba Blind School gi Mahiro sing Tengbang oin Piki Ningol Chako bugi Thoromasi Nat ki Chanabi Masung Harau Tayambaga Loinana Ziribam District Tasu Mapung Fana Pangthoki. Matanga sa bulletin na si tension sa drinking mawin na headlines sa Manipuri. Manipur State Council have a government in exile mas same lay India di Manipur maning tamaleba kama uwi re haina council na sige chief minister ma the external affairs na London de lautok re. Salai Holdings Private Limited के founder chairman नारेंगम समर्जित में यामबेम बिरेन की मथकता इम्फाल वेस्ट पुलिस ने FIR नमा लौकत ले है ना चीफ मिनिस्टर एन बिरेन फोंगोक रही लंदन पांगथो की पाव की मिफम में यामबेम बिरेन में नारेंगम समर्जित ना इंडिया के मणिपुर निंग तम ले है ना लौथो की वो अपन मदो करीगुम बहिरम अमत द मरी लेने बे है ना लैसे मसना जाऊ सेंगदोरक Narengmum Samarjit na India ki Manipur ning tam lehna lauthok ke bado Salai Holdings Private Limited ka makhalamata ki mari laina de haina company si ki maiki ki fongdo rakli Indo naga peace talk ki aroiba waroi sil hayeng purak laba yai haida pana di kai charekta Prime Minister mari Home Minister unan na ba appointment yaw da Chief Minister na luching ba all political party ki team ngasi nungtil Delhi ki na Impal tharok rei Indo naga peace talk ki waroisin purak tringaida kuki sing waroisin hana puru kuki ki lam son ma yaroi ha nga si Churachan puda mioi lising hen mana achobu kongchat chat krei Amasung Ningol Pibani ki tung sinabu mari bu utle ba Manipur ki kwai ki chawbu kumhai Ningol Chako ba ngasi mahusagi chanabi mari harau tayam ga loina na pangpok na krei